Yopv 467 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. 37 zaang. Da'yietv yiemc. Naaiv deix sic bun yie nyei mba'nziu dongz mbokc-mbokc nyei ndanc zuqc yie nyei wuonh ndaix daamv mapv nzengc. Da'nyeic yiemc. Muangx maah! Muangx Tin-Hungh nyei qiex mbui hnangv mba'ong nor. Muangx yiem ninh nyei nzuih cuotv njunh njunh nyei qiex. Da'faam yiemc. Ninh bungx mba'lingc cuotv buangv lungh ndiev. Ninh nyei mba'lingc mingh gormx lungh gorn. Da'feix yiemc. Nqa'haav maaih ninh nyei qiex njunh jienv daaih, njunh jienv daaih. Ninh maaih hnaangx dauh nyei qiex hnangv mba'ong nor mbui. Ninh nyei qiex mbui wuov zanc ninh maiv dangv jienv mba'lingc. Tin-Hungh nyei qiex mbui cuotv haiz mbuoqc horngh haic. Ninh zoux hlo haic nyei sic yie mbuo zungv maiv haih bieqc hnyouv. Weic zuqc ninh mbuox sorng duih njiec ndau-beih maah, yaac mbuox mbiungc caux mbiungc nziaaux oix zuqc henv aqv. Ninh bun dauh dauh mienh nyei buoz dingh njiec. Weic bun zeix daaih nyei maanc mienh hiuv duqv ninh nyei gong. Da'betv yiemc. Hieh zoih bieqc ninh mbuo nyei zunh, yaac yiem ninh mbuo nyei kuotv gu'nyuoz. Da'juov yiemc. Nziaaux jieqv yiem naamh bung cuotv daaih, juangv nyei qiex yiem baqv bung nziaaux buonc cuotv. 10 yiemc. Tin-Hungh nyei qiex bun wuom gitv sorng, wuom-taan yaac gitv ngaengc nzengc. 11 yiemc. Ninh bun mbuonx hoz maaih wuom buangv nzengc, bun mba'lingc yiem mbuonx fatv cuotv. 12 yiemc. Ziux Tin-Hungh paaiv ninh mbuo huing, guinh mingh guinh daaih, youh gormx lungh ndiev zoux ziangx ei jienv ninh hatc nyei yietc zungv. 13 yiemc. Ninh bun naaiv deix jauv cuotv daaih weic dingc zuiz, fai weic yungz ndau-beih, fai weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Nzaangc jieqv. E^li^hu mbuox Yopv, Samx mangc weih gormx nyei ga'naaiv ziouc zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hlo. 14 yiemc. Yopv aac, dingh jienv longx-longx nyei muangx taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. 15 yiemc. Meih hiuv nyei fai? Tin-Hungh hnangv haaix nor hatc naaiv deix ga'naaiv, bun mba'lingc yiem mbuonx gu'nyuoz ziux cuotv. 16 yiemc. Meih hiuv duqv mbuonx hnangv haaix nor mbiouh jienv ndaamv-lungh nyei fai? Se maaih dunh yunh nyei wuonh zaang wuov dauh zoux nyei mbuoqc horngh sic. 17 yiemc. Naamh bung nyei nziaaux bun ndau jorm zongh-zongh nyei. Mienh yuoqv lui-houx hnangv douz nor jorm. 18 yiemc. Meih haih hnangv Tin-Hungh corng lungh yaac bun lungh ngaengc hnangv nzaatv daaih nyei dongh siqv gingx fai? 19 yiemc. Tov njaaux yie mbuo, yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Tin-Hungh gorngv, Yie mbuo hnyouv hngongx hnamv, maiv cuotv waac gorngv. 20. Oix zuqc mbuox ninh, yie oix caux ninh gorngv waac fai? Maaih haaix laanh mienh gan oix zuqc tov mietc. 21. Ih zanc njaaux mbuonx mingh, lungh ziouc nzang njang aengv jienv. Baamh mienh ziouc maiv haih mangc lungh nyei njang. 22. Yiem baqv bung maaih njang-laangc cuotv hnangv jiem nor. Tin-Hungh daaih yaac maaih gamh nziex nyei hnaangx-daauh. E^li gorngv, E^li mbuox Yopv, Jangx jienv Tin-Hungh maiv muangx dongh hnamv daaih ganh maaih cong-mengh wuov deix. 23. Yie mbuo maiv haih mingh nitv fatv Nernh Jiex wuov dauh. Ninh maaih domh qaqv, maaih baengh fim. Ninh zoux duqv horpc haic, yaac maiv zeix mienh. 24. Weic naaiv mienh taaih ninh, da'faanh ceng ganh maaih cong-mengh nyei mienh, ninh maiv taaih aqv. Laengz zingh meih mbuo tengx yie chia sẻ fai yietc dauh mbuox jiex yietc dauh fai? Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ mbuox doic, lomh nzoih juangc jienv hoqc, lomh nzoih hiuv. Tin-Hungh oix ceix fuqv yiem meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh oc, bun meih mbuo nyei mbiauh lamz buangv, hmei lamz buangv, ndau wuov dungx njoh jai zeix, jai buangv dungx buangv njoh, jai buangv ndau wuov zeix oc. Tov Tin-Hungh ceix nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo longc hnyouv tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix naaiv nyungc fuqv bun mbuo oc.